Ya, hija, ves para que prenda. Sí, hija, uno grande. ¿Esta? Sí. Bueno, ya se nos vino la nochecita. Sí. Ya cenamos. Ahorita vamos a poner bombones. Vamos a subir Vamos a a hacer la unos terraza bomboncitos que nos... y vamos a ver las estrellas. Pero Abigail se está encargando del fuego. Aquí, Ten papá. cuidado, sí. Está correcto. Muy bien. ¿Verdad, Abby? Con este palo le hago así. Para... Me dio aire para que se haga más rápido. Cambar. Abrimos los doritos. Y la patrona aquí, de este lado. Que ya sé por qué. Somos unos excelentes anfitriones. Se invitaron a una carnita asada. Y pues a Abby le hicieron su donación de bombones. Y pues vamos a proceder a hacer una fogatita. Aquí como ven está Campa. ¿Dónde está Cambar? Aquí anda. Por supuesto, echando su firma, ¿verdad? Cambar, Bañándose del lugar. ten cuidado, hijo. La patrona, ¿qué está tomando, patrona? Coca. Agua natural. Agua natural, sí. No le creo. Aquí tenemos leña que nos trajeron para prender la fogata. Ahorita acabamos de hacerla. Ahí tengo una cobija porque sí está haciendo frío. Está un poquito Llegamos fresco, sí. y vimos un buen de sol. Nosotros no, hombre, qué frío va a ser ahorita. Muriéndonos de frío. Bueno, pues vamos a empezar el agasajo nocturno. ¿Verdad, Ahorita, hija? ven la terraza. Vamos a hacer bombones. Ya que estén los bombones, los vamos a poner un poquito. Vamos a subir a la terraza y vamos a ver las estrellas. Perfecto. Bueno, hasta luego. Bye.